ni bisingo nai tongnai logno lukurok no mia belekane sal thangka mia digla rimaliya haipano mia digla dika to 20 jonani bumung nokoka 20 jonani bumung nokomani bisingo tai baki STC dogo ba tongo noko jaga bumung mandai hai thai tai চন্দ্রঘাট দগ অব হাইরকনি বুমুং রগ গোबांमा জাগাनो टंको tai 40 ta haisito batanya ni hini khanamani 40 ta haisito batanya hini khanamani bisingo 20 jonani bumung list nokoka tai 20 jonani bumung baki tongma bai tongko song lukurok tai oroni de Tipra Motha hini khai tongnai rog lukurok bo অব হাইকনা তিনে অব হাই ইয়মান রাজবাড়ি গেট হাই নাই ফাইজাক নাসিং লাইজাক lukurok sini yango boba haino boni yango boba haino hne lukurok nanya ni bage phajak belekela lama kuplung gate kuplung laija gari kuplung jak lukurok boba hai wansuk lai phaika semia ko tabu jorote lukurok tamno nai pai semia ko tebo naising laijak lukurok abono candidate tai 20 jonani baki tongmani bumung list bupro kongno hne naising jak geto sungbo miani थानाय नखा सालै रमै नासिंजाक लुकुरंनो गोथां आवैमुं फुनुंना हिनै सिनि कक्टमा एक्सप्रेस निउज टीमनि बिसिंतै नादि लुकुरक बुसो गरति बां यांगो बक गोबां माने गारि रक दैलाजाक ताय गोबां मा लुकुरक तो नासिंजाक अब तिनि ताय अटेक ताय 20 जननि कैंडिडेट हायाका तिनि ताय 20 जननि मुं नखर जांनाय लिस्ट ताय फुनुक जांनाय लिस्ट ताय साखलाय दिजांनाय मिया बेलेखाने हरथुमा बाय साखलाय दिखा मिया 20 जननि हाइमु मुं नखरका तिनि ताय बाकी तंमानि न नखरि जांनाय हिनै नासिंलाय जाक लुकुरक tabuk bo saimaya ko confirm khlaijak ko STC dogo tongmani bo kisuta baki tongkon tai 20 ta hai je samani tei taklani songmari rogo sabuni sito basari jagnai sabuni sito roho jagnai hinei lukurok nasing paijak geto tai lukurok nasinani mokolok laijak tai kharo walaijak abono tongko song lukurok nogo asukte nai tongnai koktoma express bisinti norno katang awamung phunungani bagai sungbo try kaijak tai sachok jak bisini khobor mankakai tapasu jorote bisini khobor sokpaya ko bisini khobor mankakai nongno ba hanya hai phunuk nai bisini khobor nai tongna bagai choi wai nai tongni koktoma express bolai iya sai khobor khatang nai khara jabo wa dawla lukurok kabang mano nasing lajak lukurok kabang mano lamaro sagya anglai tongmaikha gate kupulung anglai tongmaikha dakti pungnani sa tongnai koktema express bisinti norno tai baki dis kongmani poreno kathang awai nuknai koktema express ni team bisinti ini buku ini cek itu bayar mana? Via ni no, masa tu tu. Tabuk bo sijako bobagarani songjak da yasak lanyo candidate khoroksa sini comment khaimani no kokno kisa smart satai kala ka hanya hai au bobagara songoi honai jar thayo candidate o jar khayo candidate songoi hona jagnai 20 जननि मुं नखर माने ताइ 20 जननि मुं नखरियाको ताइ 20 जननि मुं नासिंलाजाक tabuk suk dorate lukuro khanamani 20 ta sito batanya hanai jodi si 20 ta sito batanya ni hingkeke tai 20 jonani mung kokne tabuk tongkon baki a 20 jonani bumung koknen baki tongmano no nasinglajak khaya kaban kharwalaijak gate ni phataro anya binu numan mo tong bale no khanamani samani hingkeke tinini diponi baratani bisingono saklai janai kramani tabuk barata tamai tongo barata tamkhano to saklai mayako tai 20 jonani bumung tiklai mayako sita 40 ta sit no batanya hingke tai 20 jonani bumung tabo hai tabuk bo baki tongko a saklai jaknai no nasinglai jak tabuk bo lukurok
lukurok lamao nasingjak lukurok lamao gari bathakjak lukurok lamao gobang ma lukurok no nasinglajak gobang mano gari rok tubulajak lukurok Au look khoroksa takuk bahan hai singai 24 Ramchandra Gata sabo tabuk bo confirm klei chohnei to dijagya ko abone baganyo noni aba hai confirm rok no noni yang site ni jar noni jar jaga ni candidate dong no nanya ni hengke tabuk bo bumung kok jagya kurok kai so iwo nyai chongdi Koktama Express noni bagai ketang awai mong tai log logi punungna ni bagai ready tongjak norok nai chongdi tai sabo jani phaino semia ko noni Ramchandra Gat ni bagai bo bisingo ready tongkhana khakhayo tabuk bo bisini report sapayako hello Abo saimiako Ramchandra Gat ni tai khorsa takuk basaka mandai 11 nong mandai ni bota posu jorate bisini khobar sapayako tabuk bo list yako senior bo list sikai sing saimana je simani pore sing nanyai Saturday tinong pamati ni bo tabuk su jorate tabuk bo report mayo ko tinong pamati rong ni bo aba khanyo bisini report nasingjak nong no kathang awamung phurungna ni bagai nai tongdi Koktama Express kathang awamung norok ni chajak mung chabo jani no tabuk haimani logi no nong nubuskang phunukjak nai Ramchandra Gat ni belekane comment haleka takuk song sungbo saimiako chabono jani confirm kai tongka bobagarani thani joto bobagarani khub khengkai norok bo saimana bobagarani khub khengma logi no nong kathang awamung phunukjak nai Au hanya hai chatai kalayo sini yapri Ramchandra Gat ni confirm ngei no tongkhana ne khakhayo ta bisi jora duglia je samati hingke ke tani male saklai jangnai ta kisen bagai abo saklai puru norok nungnai sabno jane sramui tonika abo norok ni sajakmani da ta bachabo hingka saimeya bubagarani je rokhorjak digdar bas bubagarani samung tangnai bono khlaijaknai hinei hakayo ta bubagara jodi phunugui rimane khub thangmani pore tai saklai mung awai mung tai singo list tiklema loglogi nok nok phunungnai norok nai tongde soyaboi nokni boba hai borok rok sobuika nokni jagao belekane tolajak oro samung khanya rok bo Tipra Motha ningui jarifang rok gari bai thangai yang phayo belekane hola phula tarimni bisingo saklai rijaknai hinei belekane polajak dolajak bisingo kabang mano gate pass maya ayango gari lai tongo haipani bisingo bo samung nok choli tongo taikla lai tongo dolajak no nai tongo ompini bo choli tongo saimiako 11 nong mandai ni barban chapal pikasi noro message 11 nong mandai confirm da engka sung siako confirm tong khana haipano lukurok norok nanya ni musubi tongkai kathang awai mung nai tongdi 11 nong mandai bo tapusu jorti thepa payaku sinoro bo sung manjaku report aban bagai sung norno bo sahar mayaku thajing sadaka 41 ni ompini bo sahaka singbo abo confirm dijagya ko sini report manya ko an bagai sing no phunung maya haike nasing tongdi singno jora dima bai o jorani bisingo punong no phungnai nor kisa nasingi tongdi sing je bobagarani bisingni khobor sopaima logi na kathang amoni phunungnai noni jar sito sabo sobuino saboni bumung kalajak tong aboni bagai
जोंनो ताकिसा जरा दैतनि जाक जरा साइतनि जाक जरा साजाकनि बिसिंगै जों फुलुंगानि बागै ट्राइ खायनाय गोथां आबाद मावं सिनि कक्टमा एक्सप्रेसनि बिसिंदै Thế kìa tức. Một xin này sáng thật. On mes nisung asram bare nisung lai tong Asam baru badannya ini. Ada asam baru already saklai kabeh. Itu bener saklai itu apa sih ya? om pin nogoro Oh, ठीक है itu kaham lu sama tiang lima lu tahu jarak kita sama. lukurokni sungmung abono belai kebang ma ramchandra gatni Ramchandra Gat atau kayu manu takrokra Ranjit Deborma. tabu po confirm ya ko ramchandra gatni belai khano ayangni lukurok sini oro message khalai tongnai jaka aw takuk song nongni nasimung takisani bisingo phunuk jangnai nongni hamjakmung takisan baisingo saklai jangnai he sono report rifai tongko tabu bo bisingni report rifai tongko gate keeper rok yakti to kuno khaimaya sung haipana sung bisingni report kokduk to bo ternan bagai sung try khai tong tindong babtiani sabo sung abo tindong babtiani bo sung saiman sugya ko sung try khainya norno Tinong ba mati ani tabu confirm sokaya ko sinaro tabu ko sokaya ko tinong ba mati ani confirm sokai ke sing sanai tai phunuk nai saklai jak nai tinong ba mati ani sabun jani ngi tongka abo tinong ba mati ani bo bagarani ya phano tai bagarani khabono bagarani khukti saklai jakai sing tongno phunuk nai tai sing nongna sanai kathai abo nai tongdi tinong ba mati ani bagai go Dunyang Mohanpur ni haketa bule Dunyang Mohanpur bo tapos jote complete dijagya ko Dunyang Mohanpur tabu bo tonija ko ya pabo blanso 2 number Mohanpur batai manu tapos depse. tabu bo confirm ya ko tapos demne bu to relai tong layo hne sikna ka Đi còn khai nữa. sabojane obahai sudu sahar ka ani tabu kisa sini type live telecast ni bagi kisa video tongo receive klai ma grak ko ai ka eta ni bum time mira bum har computer ha gare ngala ni ko kaya Aw ay karon manda ni bahanya hai sumung kalajak apa sia besok gorate apa besok gorate sia besok gorate thangi tong apa bisingona sinai te boba garana sinai Neng live logo na bakal comment beri da. Comment baru ta. Aw norokni kathang amungai ma noi noga asu tutuni YouTube live te Koktem Express bisting chi phunuk jangnai sengwa ba hanya sai togi tongo lukurok bo oro abo hai no hai basala jak geto kupulung khai nanya ni bagai oi karonok manda ni tabsu dorti sia ko klai tongo bisingo ta kisa jora nasing tongde Koktem Express choi wanya chone norok no kathang mang pili phunung ni bagai Itu tahu kan mana. Sana ka. Orang pada kita. Tampak apa? Norno Live telecast. norno phunuk nai kisa uklogo bo manthake uklogo naji norok bo uklogo bo waisa phunuk ana norok no busu dorti uklogo bo kabang borok mi tongka gari rok kabang mai tongaka uklogo belekhana pale ya hole khana sina ja kabang ma malkum rok bathakla ja malkum korna ni jaga kori nglai tongna jaka Mike ơi.
Tapos dorati gulagati ba confirm di faija gya ko sini ya phaba sapaya ne bagai no confirm di maya hai pa no gulagati ni bagai bana singi tongdi korbuk ni sanjay mane tipra ngi mano han slai tong ngi thangka suda belai khenyo sungmung kotor kalajak sini yango bairawa tongnai rokbo khalok lajak norok khaikenyo sungbo khalok lajak lukurokno dakti khai nokha saltam kamani kai tongkha tini bai oba haike lukurokni candidate bumung Tipra Motha ni engei thaklaimani phunuknani bagai sungbo tini bai nokha saltam jorte nasing tongdo sal horongei belai khenyo niabo horongei manlangniya tini bo tabuk se jorte diponi barda tam tongkha barda tam pono bongni list no phunuk paijagya ko tai bongni list no saklajagya ko nasing tongdi norok obono sini kothang mangpoli ni bisingte awai mong phunuknai dong no sabune jani klai dijak no ramchandra gatbo semiya ko nasingi tongdi ta kisani bagai saklajangnai kisa nasingi tongdi bo bagara khub khengpainai ta bo bagara saklai rijangnai tai list tiklai phunuk porjangnai joto lukurokni asuk thaino phunungani bagai jora rijak tongo tai bisi jora dukli jahne samabai apakanya lukurok bo geto nasingjak sungba haino geto kothang bangpili awai mung phunugoi dong thani geto pasawi nasingi tongko norok nasingi tongdi ta kisa ni bisingo phunukjaknai hini samani bagai kebangma goli tai kebangma gate ni baira kebangma lama rokono lukurok nasingjak tai lukurok khar walajak confirm yako gulagate confirm yako ekronok mandai confirm yako Ramchandra gat confirm yako takuk songnok ni je comment khlajak mani abono saitongon confirm yako confirm no bagi kisa nasinti ta kisisa ni bisingti no ta jora kisa ni bisingti na saklajana ni to sung bisingni khobar man tongo abaganyo nokni biskango kathang mangpili phunugui tongo jora ta kisa phunungani samane bisingti sungbo phunungani bagai sekang no nokni YouTube channel ni bisingti no janongani bagai sungbo nasingjak sungbo phunungani bagai tiati tongjak tabuk bo khorok sapano bisingo tongnai rok kok khayako bairawa khayako bisingo tongnai rok jodi si kaso khai tongnai rok bisingo tongnai rok jodi si bairawa haikeke sing bairawa tei nokhormani pore boni thukti khobor narani bage singbo nasingjak sabo phaino nagena thaimani pore no ajagani Tipra Motha ni tangthang rok ngai jodi si tongkha bisingo thamung rok tangnai rok tongkha sing no biskango sini live terika sing bisinti phunungnai bobo hai rok choli tongtai busur rok nangno abo norok choyui nai tongdi no phumnal bage sin sai to gui tongbo joto lukurok no sumung kajak ja thaijagani te chabuk saklajak ya lukurok aba hanyo nogo tongtute inorni comment khaima hanyo lukurok bo hayi nasing pajak lama sagya jaga sagya gari kebang ma malkhung rok telaiyei tai gate ni bairawa naji konuk khona norok bo gate ni bairawa borok bo saimanja ora hai tongkhanya lukurok bo kebo saimanja ora asuk tongnai lukurok bo borok bo nasingjak no kharwayei norok nogo asuk tutune naimanai chini Octoma Express YouTube channel live ni bisingte norok nogo asuk tutui lukurok oro nasing tongma hanyo norok bo oro nasing tongdi chini Octoma Express live telecast ni bisingte norok bo borok bai baksano oro hai nasing banya bai baksano norok bo nuknai nokni amchani asuk thani bumung rok saklai jakmani
lukurok oro haye nasing tunyo norok bo nasing chongde sini koktom express YouTube live ni bisinti norok no borwe baksano logologino nongi jar jar hamjak mani sit dogo phunukjaknai bumung tabuk saklai jagya ko koita sito batanya hine haipano 20 ta sito 40 ta sito batanya hine samani bisingo 20 ta sit ni saklai jang mung ro kokjak haipano tai baki rong mung no belekeno kha logoi na singla jak dukuro malkhung bukha khanya hai dong no camera guru khungan bagai chaitok tongo norok na ji jango bo pusuk doroti malkhung ro bang ma malkhung ro thangphai lama guri khai lama khosori phano asuglaye lama khosori phano gari rok ton laijawoi na singlai tonglajak tongko songlupurok bongni yangni saburjani no honja na singpajak obosiya ko lukurok ni bak nukmani bagai belekeno amang salai tongka odak lukurok 41 MP ni diplerika 41 MP tangodi MP nogor to tabuk nong no ang komfi tinani kisise na sing tongdi nong ba hanai dunyong mohanpur nong bo sokpanyai nong ni bo sing tabuk pusuk dorti manja ko nong ni dunyong mohanpur ni ngoi sabajani klai tongka sabni mungjani selak kalaka ba sabni mung klaijaka tabuk bo sokpajako sing na singjak no no hamjak mani jar jar jagaoni sidoko sabono basari jaka amo phunani baganya singwa habo try khaijak sing dakti khaji oror tongko songdupuro phataro tongoi keto nasingma hanyo norok nasing tongdoi sini YouTube live channel ni bising tui Hau 11 nong mandai hanya thangpike 11 nong mandai phayako tabuk bana singlajak hayako tos aba hayako mojur suni bosang sini kok mani bisin tu tap sudor te sopayako to sini kok mawa jisi sopake kai no logro gena sakla di jangnai logro gena phono di jangnai nai tongde so yawi YouTube live gate ti hapnani belekhenyo koktuk laja gate ni permission rokna hanani nango ta gate to belekhen checking kai choli tongo kebno gate pass ya tai hab jaga bisingo kebno khabar na hapnani digang tongkha bisini khabar no mandani bagai sambo try kai tongo luk tong kosong dukurok belekhen khalo gna jingjak tini bai nokha saltamuna ni kai tong kanani thang tongo tabu bod dipot divisani bising thangai tongkha sal thugui abona tongko song lukurok noka asu tona lukurok belekane kharwa laijak paham hajar itu tak hukum agor tola di na kita ras bari di sini Kabang pokno sungmong kalajak dara bumung miani je bumung bijonane bumung pokmani rogo juri sikuri rok ke miani bumung pokmani bisingo kuri rok ni bagai tini hanya hai ta bijona baki rok ni bumung no phunani phaija tabok hanya lam sagya khaye update Ramchandra update di tongo tabuk bo manjakho tabuk bo manjakho tan bagai hingkai tan bagai manjakho hingkai manjakho tabuk bo sangni kokmani bisumti tabuk bo confirm hne di phajage ni bagai sangbot
sasuk majak hai pano sung try khanyai norok ni dakte sumung no sung phunungani bagai try khai tongo sung naisingja kebo mahapya tai kebo kuya get pass ya belakanya kam dolajak kento tini ni sal robibar ni sal tini kuno office sogo angala kana hangkai 30 tarik January 2023 ni salmari kana ni bisingono joto komung bulai yapari painani nangnai hayakaiba angala nei saja kana ni tini jesaka pano tai baki rongni bumung jesaka pano tini tiklaina nangnai jesaka pano tini tai baki rongni bumung je tongjak tongmani borokno phunukna nangnai tai borokno phunukna nangnai kana jar division of thangoi aba haike nomination ni jamarok khlai jangnai aban bagai jama khlai jangnai bagai tini jesaka pano saklai jato nangnai tini jesaka pano saklai bari jangnai lukurokno bo phunuknai aboni bagai no lukurokno phunuknani bagai singkasa chokjak রাজবার এনে বিষয় তাবুক মহাবে থাকা তাকে একটা দনন ব্যক্তিরা তখন বিষয় গুইতুং সাগুন মানি বনো সামনু বনো মনু আচুক খায়ো ইয়াফারি রাখার জাগি মানো বনো tabuk suk dorati krikha IPFT thangka hanya hai BJP be gedale IPFT basaikha BJP ni bai mili woi Tipra Motha bai IPFT mili dia Tipra Motha bai IPFT tai krikha nei thakla jakan ni duko live mone hot kana ko aw hajengka chingtabu bisini khoroksa phai tongkha bisini khoroksa bukuk je phai tongkha bono bosungnai bisini bunti update nang khana gena chini update nani bagui chini bukuk chini lai update dok kisa yang satu bukuk okra monihar tebor mano tabu রাজবার এনে ফাতর বুসাজা tabuk boget ni phataro nokor tongko singbono bo kisa sing manka try khaje boba hero ko lika boba hero onka tongko song lukurok nok asutoi kathang awi mungnai mano singbono get ni dihini tongko bini kisa phuktoi busuk dorati update dok choli tongte busuk dorati update dok ungka nanya bagai sing tongko torok nai tongdi kokma express distribo chini raksa khub monihar bo ini tene jango naji keto belkai pale yang gari rokha bajak bolajak gari trai khanya singman khakai no khungnan kathang oibo tabuk bo sing sai tok lai tongkha sini dolok tane male sini khub monihar no sini khub tei bising rok boba herok choli tongkha boba herok bo dong naji bising rok kabang mana pa yang la gari rok jam la gari rok kabang mang la jak abagai orang nugui mana cara boba herok ngi tong katai besar le no kok kab lagi jagi tong bisingo sai mi ble sai mi besar rok le no sai jaman tai besar rok aw lukurok no belekena sung kazak sung bo sung jak bisini hakeke lukurok no phungnan bagai sung bo sai tok jak no dakti ke besar rok le no tai bising rok boba herok toli tong oba bagai no no sung bo sai tok tong go boba herok tai le jak no haipa no boba herok tai le jak no ya kini ni bisino saklanya ni nangnai kana borok no kana ni bisino jar division rok bongni kagas potok to kiklanya ni get saklaijak kana ni bisingo jotono kas panya ni nangai gine belekanya rukurong ni kamang lajak rukurong ni khar wajak masingoi tongmani bagai abono nong ni nasimung phunungan bagai sangwa sai togoi tongo bising ni phanyai rong no bisingo boba herok choli tong oba haike phunungan bagai soi unya tong ni kokma express get pan bis get person bisingo bawa hanya kamang lajak lukurok get ni bisingo
बाहाय माथो गेटनि बायराबो नायनायदि गोथां मांप्लि सिनि कक्टमा एक्सप्रेस बिसिं तै लुकुरकनि हामजांमुं आव ताबुको साग्लायाको सिनि फरसे मजिसपुरनि बताबो सुजते सुनो कन्फर्म दिफायको सिनि कक्टमानि बिसिं सिनि ताबुको नरनो साग्लायमाया नायनायनि हिंके गोथां आवैमुं नायनायखाय स एवन याइटोनि कक्टमा एक्सप्रेस नरनो फुरुनाय बिसिंनि जुदिसि साग्लायजाखाय बाकि बुमुर साग्लायजाखाय बजागा साबनै आसु थायरि जाखा आबो साग्लायनानै जोंबो रेडि दंगो सिगां अरन अबा हाइके लुकुरक गेटनि बायराव नासिं तमा हाइके न बरक बै बाक्सानो लगुल लगी सिनि इउटुब चेनेलनि बिसिंति गोथां मांप्लि नंनो फुनुंनाय नरक जय वैनाय दंदि कक्टमा एक्सप्रेस बेलेखानो दलायजाक करे गारि रक दलायजाक तानि बहले बेलेखानो बिजि काजो सरि दंगो बिसिंति थांलायै फालायै दंनायका लुकुरक एकदम गोबां माखानो नासिमा जा गेटनि बायराव ता लामा रग जागा सागाखाय गारि रक सागाखाय मालखुं रक गोबां माखानो मालखुं तुलायजाक लुकुरक गोबां माखानो आसु बैनासिना जा खारवाले जा मखलक जा Kasini buku kaca tidak boleh app ni, so. How tongko sorok norok ni bo khar wajak no obahai tino sini bo kha ruwajak tani bangale dakti kai nok ni jar je sing homani je koi homani atu thayo sabni bumung kok no abono singbo nasinglajak naji yango malia sing bisingo hati santika sini bukuk mani hat bisini phaimani bono kisasuk bisini kaprok no sungui nanyane ne sung iri himani bisinti korongna naimani bisinti korong malia haipano saitoknai tawisa korongani bagai norok nai tongde Koctama Express soyawe kathang mangpli awaimu Baiknya jangan seorang nogosis beja. Kalau hari ini mana dia? Hari itu berapa siap kan? Berapa siap? Dua film itu ya. Dunyong Mohanpuri saklaya ko tabuko sabnojani asuk thairino tabuko Dunyong Mohanpuri tiklai jaga ko ba Dunyong Mohanpuri tabuko sini Koctamani bisinti Koctama thnai rong no Dunyong Mohanpuri bung no khongi jaga ne bagai sembo sahar maya ko Nasing tongdi takisa bisingo phono paina takisa bisingo sakla jaga ni sawo abon bisinti no ni darja sajak pani bo manai kartun taknya Belakangnya lama apa yang nak tongjak? Belakangnya lama apa yang nak tongjak? Mulai lukurogo, apa haknya nak sinjak? Kha ruaje temokol logoi. Belakangnya malkhungrogo jam mulai jakha, tani bagai hinggalai lukurog. Kebangma malkhungrogo tejajai. Kebangma gate ni bayrawan nasilajak. Gate bisinggo mahabya ungmabai. Gate ni phatoro tongna nangka, tai lama kuplung tokha.
San bagai hingkai lukurok boba haikai tamni bagai hingkai lukurok bo nanjani phaikya lukurok sabono rijak no biangbo abo nanjani da phaikya lukurok tamono sanani phaikya saime yaku saime yaku mandani rok sabo sobukya tabo sudorte sunobo mandani kompromaya ko tai mandani sabo tong tai chong ngeri jaka abo saime yaku Abang bagai nanya nih bagai, soalnya nanya dong deh ketang awal mau, mandanya bawa sabo jadi tongka. মানব দেববর্মা বাতাই মানুষ তাটক অকরা মানব দেববর্মা 45 কমলপুর ক্যান্ডিডেট আটক থেয় ত্রিপুরা মথানি এঙ্গে বাতাই মানুষ বিশ্বজিৎ মজুমদার তিনি বক্তব্য তাবুক ধরাতে বিশ্বজিৎ মজুমদার 45 গুড Get naik pang, hai ga get mirip pang, hai ga get kiper rokbo, belai kanyo jajai khaye lama rok clear khaijak, tai jajai khaye lama rok no poriskar khai toni jago, tai lama rok sagyang mar no get rok no kebo kisu mungsa ngiati khaye get kiper tai get kiper rokbo tonglaja tamni kale bisi tai dugliya norok toyo nyai tongdi koktum express business phungjanai tai bisi dugliya hani to saka saklai tongo dakte no saklai rijamnai dakte no kunu rijamnai takut okra cipto deborma DTADC ni rung bedik ni iam ambasa atut kayo batainai takut okra cipto deborma ambasa atut kayo 47 atut kayo batainai Morok kuwe mantong na sai mislai komikano kurok kutum laijak Aiman na musuh jago bista atut kayo jago lote bobo atut kayo di pramata candidate rito kaya ke bas sapno Joto rok fatara tongnai rok bo abo haike no khar lowai jaijak kai leng laijak lukurok takut okra rok nukur makana lukurok ro asu laijak haike tabak kana kene tabak khai tongo talbit TTADC के डेप्यूटी सीएम मोनिमेंट जबरबा हापका ताबुक काचा हापक पिका बनि राजबारी गेट ताबना हाबि थांगा बेलेखाने दजाक बिनि गारि रक ता सामुंग रक बेलेखाने बिजि रकम खाना बेलेखाने डाक्टर सामुंग tik खायने खाजाय तंनाय जाक ना बरकबो तिनि नि बिसिंग साखला जाकनाय तिनि बिसिंग फुनुं जानाय खोनानि बिसिंगनो जतनि डिभिजननो नमिनेशन खिलायनानि नांनाय अबाहाय हने साखलायजाक दङ बाय इलेक्शन कमिशनारनि हयते अबागनो तिदिनि सालो जतनो बुमुंनो koknai tai jotoni asu thaino jajaro saklai rohor jaknai abono nasinglajak bobagarane khuptui joto lukurok phataro khayi gate ni bairo khayi asugoi nasinglajak norok nai tongdi tini rajbari hote sabo khai Tapi kalau kena dia set ni form kita nomor tangan tapi nomor naik tong di ko au tabun kata kaisa nomor tangka kagos belekhane talaja kagos belekhane leng laja bisingni borok korokta nomor tangka kagos ni kontener kom Tipra tabuk no nomor khango norok kuri makna Jadi mansak lukurongna pungo pungai, jadi mansak lukurongna sa choknai, tamni hingkale
lukurok nani musung tongma bai lukurok khatango tongma bai lukurok kharwai tongma bai abono sungo dakte dakte ke phungnani bagi masa chokka dakte dakte ke thang awon phungnani bagi masa chokka list to phaimani logi no nogni YouTube mobile ni bisingchei YouTube channel ni bisingchei Koktama Express ni bisingchei norno phunuk jangnai kathang mangpili hai miani hai keno rasbari phataro kubagradi nogni phataro lukurok hai kuthumjak khnanani mutumjak bista atuk hai saklai mani yagulo bo atuk hayo saklai jakno pramakhani candidate doni mu dei sabno yakar jakno pramakhani candidate Orang itu bisinggo nubiman tokna utam ramabeli atuk kaini MLA Donon joy Tipra bo bisinggo Orang nubiman tokna ramabeli ai 44 ramabeli atuk kaini utam MLA ai PSini MLA tonglang nai Donon joy Tipra ote nubori to rasbari bisinggo butajan orang nubiman tokna Hah? Raspberry bisingo. Tao sekolah biko. Hello. Sakla jaga ko keboni egoronok mandai tai ongko rok sakla jaga baganya sumbo saimia ko sakla mane pore sumbo no taki taki sumbo lukurok joto lukurok no nasinja to sudu Koktama thumnai rok simia oroni lukurok bahano joto Koktama thumnai rok bahaikenyo no taki taki ke thumnai bagai dia tonggo nasinjak tai bisini খবর নব না হানানি বাগৈ जों साइटआव दङ जों खाथिंगो खरसा बिसिंनि खबर न ना हानानि बागै गोरोंमालिया हायपान ता किसा जरानि बिसिंगो फैसासो जों फोरोंनानि बागै जों साइटआव दङ बिसिंगो फोरोंनाय बिसिंनि बरक बाय जों फोरोंनाय lukurok nasinja korobo hake asuk lajak lampra borok lama lampra jotono nasinja lukurok keto oba hake no bo tai baki tongmani bo saboni jani ngui tonka bo sabono jani sramjagi tonka ani de nanyani phaka tabo bosiako tako saimia ko sambata basu dorte ramchandra gati tabu basno confirm nei Koktamani bisinte saklai phajage ko tai Koktamani bisinte kunugeri phajage ni bagai tabu basun saimanya ko hai no hai miani hai klai ja saklai ja ko candidate social media ti aya press conference udah aku saklai ja ko sing tabu kono saimia ko nasional ja Raspberry Pada itu Koktama thumnai rok lok khobu dal bidal thai hambai sungrinai Ramchandra Ghat ni hote jotono rinai takumno ba hambai nai tondi joye wisini Koktama Express Ramchandra Ghat ni ndui nasimani ba nasimani ba जों गोरोंगैनो tongo bobosuk joroti bo jagao tai 20 ta angnai hin samani bisingo tai 20 ta seat baki tongomani himani bisingo tabo 20 ta ni bisingo hayaka ba 10 ta suk da inka or 10 ta suk bumung sakla yapano bosito bosuk joroti complain sorry confirm inka abno sungnani bagai sung sai togu je tongon lukurok belekene sumung kajak nei tongko song lukurok belekene sumung kajak tongko song lukurok belekene wana jak tongko song lukurok belekene kharwai jak nei saltamro moi nani thangai tongmani bagai abono bagainya sungbo sajak ba sungbo keungjak bisingo गोबांमा लुकुरक संगों काय टंका 11 नং मानदाय रामचंद्र घाट अबहाय हिनै संनाय जाग रंनो गोबांमा एसटीसी दगबो बुमु सागला जायगा टंमरो टंका संगु कुरक नासिंजा खनै ताबु साबजाने फाइ टंका नायनाय फुरुंनाय चंगनो फाइ टंनो का ai tongmani norok nubuman ko राजलो जतो हापायजाक जतो कोनो सिन सिएम एडिसिनि हापां हापायका ताबुनो
Hey ras bari wo জমাতিয়া হাই একেবারে 30 বার মাজুত খাইনি ক্যান্ডিডেট sini CM di sini Purnachandra Jamatia hapai kata puna Rasbari get bisingo বিশিষ্ট চুম্বুবি মাখা এমডিসি উমা শঙ্কর দেববর মানব খবই দেবজিৎ ত্রিপুরা এমডিসি দেবজিৎ ত্রিপুরা ধরো 17 গোলাঘাটে আচুর খায় বাতাই মানুষ কাকুক ককরা মানব দেববর নকরি মানুষ বিনি মুঙ্গি মানুষ মানব দেববর মানে নকরি মানুষ যে 12টা 20 টাকায় জাপানি অবন বিশুঙ্গ বিনিবম pok tama thungna ro bahanya nasina ja konongna ni bagai tai sungmung kajak lukorong nei lukorong no phuruna ni bagai tak tak khaiye jotono phataro gate ni baire wa tai lama rogo asola ja gate ni phataro belekeri kobak basala ja sabo tamobo ngai sabo tamobo punya abona phurunai lukorok dihinai thango odekhe bisingo tama pokno jani sablai tong kotabu bo unya khu oh kaje লোকাল কিন চিনি জানা রে কাকে যাব oh kaje is কোনো ফিনাই সয় ওই নাই টংদি কেচাপ মন্ত্রী মেবার কুমার জমাতিয়া মেবার কুমার জমাতিয়া কেচাপ মন্ত্রী নিরেশ রস তো আনলো থাকে না হ্যাঁ Tabukno Mungkin Mebar Kumar Jamatiani Malkung Habuitobu Rasbari Bishingo Norok Lubi Mantokna Malkung Bishingo Achukjak Mebar Kumar Jamatia Kecam Muntri di Pramothani Adong Mebar Kumar Jamatia Mebar Kumar Jamatia bo geto tabuk Nasing rijak bini gari tabuk nyako geto Nasing get cekai tongo get kiparo
hai yang kerja ke borong-borong ini semua atur di semua karena kerja baru Aku tahu bahasa saya aku sini takut manot da English tongka come from kanan sil dijagaku bumung tik jagaku Sengsa tapi tonggo di sini hatara panjerongnya kupirok kisah kerengnya zaman nih naroknya kurangnya nih bagi gua Ramchandra ni saya aku tahu tu berarti Ramchandra ni bo di pusat pengen bagai saya disimpan pada roksi di sini macam sih tebo bagaran ini lagi ni masih tebo bagaran ini rajak ni pasien cihai Borong be. Tiga hantura. Jangan kasut lagi. Pagi hingga kai normal bising kisah kerengganan kisah kamaradin ang kerengai bising bawa herok ngui tonka bising kamarok mereka. Anti sama ang baik itu saya anak nak kerja. Ayo